El padre, el hijo y el perro. Por Ramón de Campoamor. Bramaba el viento agitado, cuando subían a un cerro, un padre, a su hijo apoyado, y detrás de ambos un perro. Y con mortal pesadumbre el viejo desfallecido, cayó exánime en la cumbre, entre la nieve aterido. Y, marcha, al joven le dijo, no encuentres cual yo la muerte. Pues, adiós, contestó el hijo, y huyó, temiendo igual suerte. Mas desde un monte cercano, libre ya de todo empeño, vio que más fiel el alano, quedó a morir con su dueño.